20 aña largo ya caba nos tin un acuerdo entre Aruba Airport Authority cu Royal Schiphol Group. Den e acuerdo aki articulo 2 ta para hopi duidelijk, hopi cla cu Royal Schiphol Group mester prepara, train un yu di tera pa na dado momento un yu di tera ocupa e funcion di CEO di nos aeropuerto. Pa 20 aña largo Royal Schiphol Group no a cumpli cu e acuerdo. Corda, nos ta hablando di un acuerdo cu a wordo firma entre Aruba Airport Authority y Royal Schiphol Group pa nan prepara un yu di tera pa na dado momento ocupa e funcion aki. Anto awe, despues di 20 aña, e CEO interino bisa textualmente durante entrevista cu Noticia Cla cu nunca tabata e intencion di Royal Schiphol Group pa apunta un local como CEO, paso esey no ta e policy cu nan ta hiba, paso nan ta bisa, nan ta bisa of señor Fazio a bisa cu nan ta busca un hende superior. Ke men cu otro palabra, e local, e yu di tera, e Arubiano cu si a percura pa e compania progresa, prospera, gana placa, ta inferior di e exigencianan cu nan ta pone. Ke men bo ta mira claramente cu si ni den 20 aña Royal Schiphol Group, cu ta un compania estatal di gobierno di Hulanda, di Estado di Hulanda, no a cumpli cu nan acuerdo, ta kita e Rijkswet Hoffa. Anto esey ta e preocupacionnan cu nos tin, cu ora bo ta entrega bo libertad, bo autonomia, bo status aparte den nomber di e politico Hulandes, nan no ta cumpli cu palabracion. Esaki pasa na Boneiru tambe. Algun siman patras tabatin un delegacion di Boneiru cu a bin pidi ayudo di e islanan di Aruba, Corsou y Sint Maarten pa parlamentonan yuda nan, pasobra Hulanda ta cambiando tur palabracion cu nan tabata tin na aña 2010 unilateralmente, cu nan ta bay manda n'e momentonan aki un representante di gobierno di Hulanda pa forma parti di e gobierno na Boneiru pa tuma decisionnan den nomber di e pueblo boneriano, cual sigur nos ta condena, pero bo ta mira claramente esaki ta e actitud Hulandes.